kanire aseke nyurukiao ekiota geto tumanye asubwango mono abonda isi reke nambeye asese miao enoti sano na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo elioto akere nabasaki baito baikasuri na kubekoro botubo asembeo Emesa ya mangana maya ya Ndizi TV nereyo kwa bekire simu yao ime. Ndizi TV ubwansu bw'Gusii. Biyamana ono mwanchu moliri on Ndizi TV andon siya soberete nandide mambingi ya toko nyorna sembeo anekro toko soa se wiki enya yomotinyo yo ikomi inalimo nandekro toriga tikuji koye kora ekero jitari kemeron kebere naisa noibere motinyo yo ikomi inalimo mwaka ujirubine meron kebere naisato katudiga matuko emeron ke 3 na 5 ko start 5 days to kungunte umwaka yo 2023 ngaki kwa bokro mwanchu moria nandinga kyo koro motinyo yo gatore ase wiki yo mwario yo motinyo yo ikomi inalimo toso motinyi ikomi nakabere Umajubaya ndonsia soberete ni mambingi kukwaria ni asomorobelio bwensakia alitugoria Jumatatu tojaka manaye na ntokora manaye nyora no morobelio gojakira litugoria Jumatatu weka litugoria Ichuma gochakira chinsa 12 chamambia weka chinsa seto chiakira litugoria otwakwala ni kyandike komi osoime yumorobelio tojaka manaye ende tokora manaye ndo semerigweto una weekend yao niyo yarenge engia na niyo yarenge ntoereru nyasa twanjena twarorera litukeriga lya Jumatatu bono boka elinde bwiro birigo chiaseke bawo kyao elinde naye bwetome onyorekerio kubeka munu ase eike gose ase litugo lyale korende otarasoka ku nyumba mwao totengo wantiuniri imeya Ndizi TV nero bwansomo gusinga ki otobwatetie ase mambi yaboniga ekine kikerenge geto kwarigania ase njira yabeto tena chaka monentwe andikora amonentwe ase mambi yaboniga bura botamote tori nangotoka tora senzemo yemitandao aboko tonyororo abu Facebook tonyore Ndizi TV News Digital inerense meyi ya Facebook ikori kama lieta yu onsi una Ndizi TV News Digital Ekiaris obeto yalika boigo na boko nyona gwachire oro wao asemambi yabone gotinta ketio gendo oro wao ntakete obe ime yomorobelio obwensakia bono mambia tojaka mona nae antokora mona inyora sensemo ya a YouTube brand YouTube naro ntororo buna Ndizi TV News naro igori kama lieta yonsi buna Ndizi TV News ende wato nyora obeto tonyora na bono gwasiro oro wao nandite tio so oro wao ekiara abu oro wao mbaliko rosali tukuriao ngote na bono soime yomorobel to chaka munae antokore amunae na manga ndo korekana koleni ko katororo tikatura akranya sae na mbuya anyareka gotobokia emambi yaboniga atoire wiki enyino nyembra gendede gotu ne bisiobire asorongoro usi asande no gwete na bakunya korera ba dena mbura ya ture nyinge ya saririe binto ya irire chinyomba baka abande basiri buguma bwabo korenda sorongoro usi nyasae na torojerete amabera ndorebuya ndindira tena asebali basiri buguma bwabe mbura ya baitire nyinge ne elina mba nyasae tali na barabu ya ninga giego ika ibintu byara turubana aschinsemo chinde siasa nero teratigu nigendete kubwada insiko ningo gatora seke ngesekyo akini asema mbia bone ntokura kwali totaina bono tutumire uchumbe yao otenga kuwa chakire hiki ana kiro bertiko kora umutinyo yo oikomina limo andonsi as oberete yotutumire uchumbe yao nandi kwetira si namba ya 0792192834 ine namba yetu ya studio asemambi ya aboni producer yetu buna botambe Joshua Uta Uyo kwene kuna marigine jibi chago cheire asinjira yabene ona totebikurwa bunga kyoro jibi changa kyoro jeri idi kugochera asinjira yabene timu hapana kosa timu foroi timu chini ya maji na timu diaspora muko wapi bono boka toma uchumbe yeno as studio asemambi yabone Moswazi verisa nyanjamani metemano na kwa boki ni wanete kuyariga ni uchi aseke bao kiao na mwana leto na frevia
na mwanaima igoni metena bono inu mwiro berete imeyumuro no shabiki itonsi to abaturi na kwatena bono so imeyumuro berto chaka munaino antokora munainwe asemambi yaboni Bwakire buya mwanchu muri butaseni kia Ndizi TV nguko kwane nande bwakire nko wakenya sangambi yamono anchire tomeranire asembeo inche amonae etunyane gusanga aberata tokurwaga igasi kitaseni kia Ndizi TV imeyomoro biri Ensakia omobiri ochire nkuma aseri tukoria lero ya Jumatatu mwanchu muri gotenga karibu so imeyomoro biri Ensakia emambi yabono etunyane gusanga amange ayutukoroberete asemambi yabono tugochiko kumanya nabo igo tugochiko kwerera ngakia ayanda abeire ikendi yabenge ntambe imetenya sayo twancheire twararanire nande rero to imiranira sembe osaba tugochiko sanga nimbate na matuma usendira matuma inenga mbuya kwa korete weekend mbuya yarenge neba ebo kendi borobonge bono tigango tobeke chiswete kyagera amaro irari agocha nembura gose no bokendu naroro ibune nchara yamo yo to kwerenda intwe abanyene ngo tenga karibu kigima turoyo mino onde bwensi uri maitenga boni iga hataratu gutaburangeti temago swasomoro biri omoture elionyare komotebya ninki kigendrete nyakumatenga bono Ensakia yachakire omoro biri omotingu omoro biri ochire nkumasoro gongoro Afrika ochakire kigima konya koro mugeni aseri tukoria rero mbono kwarora Ensakia utenga karibu kigima igwe nkato wasabono komocha koswase Ensakia to bwate Ensakia kira lituko Ariye iki koruri tukoria Jumatatu waikari tukoria Juma kuchinsa 12 igoro twachakire Ensakia ngotenga karibu kigima eiwe inka asi tukoria mwancho muri muna botambe entubwate ase ekengese kiriga ama abaraina magendero ase chisiasa to waka siasa na magendero ase semeria ya ensemo nenusu igoto basa ko macheki ya Jumatatu botambe ngokwanira tore siasa nabo igonto bwate ayanda mange senseme yeki guseki getangani etoko karibisha togo ture oraboka kwanza etorana kinga gwabokire watulire noyo mwine jirani ya mino kwanye tulire etunyare go swa ase Ensakia ase obwamo na togo suka motu 20 nabo igoto ika ase kengese ya kabiro mwancho murigeria unabotambe ntubwata magazeti ase to kwanira ayara murikire asa magazeti unabotambe mumaitenga amagazeti ngobogori ara mange mono ekya kubole paka ayara achinse chesiko igobo tingu kani omoche kumanya ninki kigendete asense yao ase orogongoro Afrika nonyena asense ngima igo mwancho muni kukwariga nikigima tunyale guchaka nabo igo Ensakia konyegendereri asencherere engima mashabike ito so aimebono yo murobiro twachakire bene so aso gotuma SMS na tokumanya ngabano twasoira aso muri mete tinkumanya kose igo karaire yaya na iri shabikiri kon kabisa twanchite ku Ndizi TV twegendete mu Ndizi TV bono so aime onyale kobe ka SMS ukolika SMS ka oiga onyale gutura no nyambabere batatu baganeria none wiki yegengiya kegere wiki ya chakirya chagitira kidebono bado nendere inaboku baganeria eikengiya igo mwanchume gotenga soima yo murobiro to SMS gwetira si number erase screen yo 0792 192834 etunyale gosanga ase obwamo nabo igo bali baranyano gende gosara ase chisafari au tibo basakotenga bono muraikerwa yaya Ndizi TV neba inyorete swa sensemo ya Facebook nyale gotonyobuna Ndizi TV News Digital nabo igona bogoso asensemeri yo mtandao mona website asoto na www.ndizitv.net nyale gosanga amo na into asencherengia nabo igo asensemeri ya YouTube tonyora ya masa yamo na Ndizi TV News oikagabu kwenye koramugeni nabo go subscribe nabo igo share ndi abantu bambanyanga ninki kegendrete tonyora kanga ase abantu 10 yo maite ninki kire asense itu ya Kenya nayo maite nga bono konyora nga obomanyibu aomboli gochiko abwa konya mone kyagera to na bweko manyete igo na yebweka obwende ko bamanye asa ogoshare bamanya asa ogoshare elitonyale ko manyakera omonto ninki kegenderete igo mwanchu niko kwariga nikigimabona batambe nchengoro nga Dorcas Kemuma bono no turasomoro biri Ensakia igo so aime bono tuchakase enchira yabene tusanga mange naro igo tinte itiosuke amacha muluro anyale koleta onya gosiba ngora iga elinde tunyale gosika gochimoto igo to basa gosika to gendande Ensakia bono yachakire omobiri ochire nkuma
ujumbe ya umwanju muliri nere gotosiorori mambi yaboni ginde tumanyenga yoberete ase mambi yaboni enero ndistibyo bwansubo magusi edo kwaria ni kyande gikomiso ime yomorobe tosuka ikerisi gosuka ni goreterwe amange enero ndistibyo bwansubo magusi totomere ujumbe ya umwanju muliri zenga kikwabokire na kirobereti tukuliao nga yoko gandeke baokyao tomete na bande bale barasirusa anebuna aborokia anona aborokiwa ningabale lakini nabo tutebina haya to kuganyarende na noekeroro mworokiwa ngosekeroro mworokie kerora aseruza no bwateke bagokora abugwate duka yao na bugwate bindo okora na boto tena haya ngina bokire asinale ngokore kibaokiane igo mugusine gatingije kingaini to kumatebina korwa somoroberi wensakina go ikoboke elinde naye onyare go kwerigeri tugutoborangete kyara borangete baromende buja gotena yaya bono kurasoka yaya nane bune mbule yego tuga abange bako baboro kabisa patena bwakire isikabu medengo de adorina nyalinda linde nojina ajita kabo moro kabisa tamanya ngyo njimbo yero kero njimbo gombo njimbo ne ajita de kuna mo chimba sinini amaina ke mede nyaruri karore chombe jigo so abweri oboka igo nyaruri ni garenge omworo litukiri jumani jende Joshua araturiro dero kuna nyaruri aratubegera nanga kinyaruri are rihanto bakwana mugondo nyaruri oteana yaya bono aye na igure bobe orare giriri lakini chombe jigo so abweri oboka odena yare ndeng kitoko ligaiga bono bakonjimba gaja kore tena yaya kai tadora bimango ngomosbadi oyo akia kare oinyaruri ena gondena toba nyaruri boka bwerigerie ekera rende hotel geredi ngokorigeri yato muminjori minto mosera ibu kyagara ege mogusine getinginye kengaini oboka origi ebondi embrake gotu oswamwae togani onyakorageri ukira lituko igobone itume ekyagara otetomete na bora nyore gwa tomirwe chitume ngende na nyaro konyora egento kubeka mundu kya tutigate matuka makena ote tutigate matuka 35 tokoro mwako yoiga ngeke gwa kolire na hayore gwaka ege kama gabona na kore kinaege meita ndombale nebe sa konyorero konyora na kuragira oyaera oja gujana oja kwabungu sabire yaya eroberi ebange gukara sense meri birongo tebya birata tunga kyogwetanga korwa ase amangana ali ose binto mbiri bigo kojera asubogi mabwa gukane na gotebire bitato na kyogwetanga korwa sense migo singyokora ye birongo ikatororo kole totomere uchumbe yao mwanchumuriri bono mambya otenga yi oberete simini atuti keva koru ngayore korwense meri yagesima mugowabi engineer Vincent Maina ngayore totomere ngo uchumbe yao kirisi aro kurujisa mjaraganga uko wapi kemiso motange kurwaseze meli ya nyangongo nyoranto nyorotentu na Joshua na kegi to bado ntoranye beka mono igo bado na birthday yo mwana Joy ya bete last week bado sisi tunatarajia na ekegi to no to bekirete ange edori finu morago rujisa majiritia diaspora no nyonte na taon tebia sago toka ikyarni ga tete bana babisa na abanga babisa baise kumayana asale na bogo nyana ba mominire ebibwato igo nera asale tu amwarga ni kyandage komi aso ime yomoroberio bons be bashabike tons be swango ime yomoroba aba keston jali babo mwalimu na tu abariga ni kabisa kwa tena bono so ime yomoroberio totomere uchumbe yaino ekero mogoto tena ngayore tomo uchumbe hata tena yaya njena abogire ni ondo bereti ke baokyane usasi nare ngojasi ke baokyane asemambi ya boniga edino tonya some asenjera yobikirano asemambi ya aboniga intubuna ya gura ase studio igasi tunoko yasoma buna yagu gaiga intu igasi tunoko yasoma ba Victor Mondo nimete na bono masoire ime yomoroberio keston jali Justin Abugo Bonyo, Adira Mogosonduso, Jaro William, Teresa Kemunto Charles Ruanga, Ogato, Nimede Mature Chale, Enoch Mochere, Vincent Maina, Menta, Mederabono Masoire, Ime Yumuru. Vito Corialero, Usia Sana Magendo. Balbaka Basa Vogo Terra di Matato, Olewin. Itukuri chuma mosa bachingero usikotera konde kwasikonde litukuralero tuko kwa na siasa na magendo igaba ganingo ikabale ase studio asimambia ori kuragese yabo neno sikulero ni gotoji gotwara omogeni nere engineer Chasters Mojogi na aliyegero kya kichuzu jaje thought ase county ya Kisii konde nchiga kea goikara ase studio kwa na mangana siasa na magendro aneka toji kumurekera igoro yoroboti rodirwa dialogue Libot, my best and talks. Just get your robot ruaye. Ekrobaso get recommendations yang chip ange wingese bitano. Ya, konde tu arna okuba kana kwa beiro ro. Numara ibens na kwa netigo your robot uro kito jena okuba kana asensema ya simioro moja.
igono namageni onde nere Ben Gisole nere Secretary General bwikema kya KNC ngojara sinere studio simambia boniga tukwanire siasa na magendero ase kaunti ya Kisii na Nyamira asinzi itu ya Kenya bwa tukwanira roboti na otebiro ridwe dialogue national dialogue ekarwa sogete na rojina obobali balenge kurwa somo bwa similo moja Eugene Wamar na tena injetindu wachikobeka sei oroboti oru ege kogerabuna ali atakire kobekwo tayo esiguri roboti rugeria sobo imekabisa ero kana takobeka sei bono igongi geminedi no roboti rutakiri kwenda se ebunge ebo yonto aroje omosenata bwe county ya Nairobi nere Edwin Sivuna nena tena oroboti na ndobo adimasuara ali alengete common mananji wataitubiria mbali ayonsi nekro yaragirense ya manenusu ya bono mambia rotojikote bina na kitokoro jadiliana na rototebinga kikerengera kiao kerurwe ngakiaru ngakio keroje watakana roboti ruwa bato ketwe abodi tukiro one karotoke rochi kwenda ase parliament ose bungenene rochiko kwanu ngati yali anda to kwanirwa asorongorwa asenze itu ya Kenya kurende bado Gusii siasa ne bwatete Indo jonya ligera katwaroche abarai bande bachete wika asenka yomo deputy governor we county ya Kisii nere Dr. Robert Monda Dr. Robert Onsare Monda bakakwana mangana batena amagendo bare korotu lakini oko dare yo ngajonye roje asense meria machoga chachi lituko ligoro ntwaroje aba jumbe bado usomo jumbe usautu mogirango sibani zosoro mugumandebu county ya Kisii na donya toto mbande ta komo chubo denilibwe county ya Kisii habuli tukori yangi boy ga sense meria machoge nimo sense machoge nyamacha alia mo kenyenya ndoje na usipo machoga abundoje umurai bose mugabana bwe county ya Kisii nere simba bora rati na robereti gutwara Thanksgiving usukwa kambi yamono anego kiase bali ba mwakireti gusaso mugusi itugori yangi karturujira omurai bo mubwasimiro moja lera murodinga na kageire gochigo ikarana asigi karekyo amana bagabana bange amana baraibande baguchikarana asumurubiri yo bwa kanambu yago Thanksgiving ayo siasa baada gendrete kubwata inse asorongoro ito ruense ito ya Kenya bado watu ni kama bado nturarwa sense meri yage siasa yo bado na otore igono jena siasa watanera magenda na siasa go mwajumeria ko kwaria ni kabisa ngotena bona ngena gutuma uchumbe yao asemambi ya bonia this TV News Digital no togotoka senzemo ya Facebook boiga senzemo ya YouTube no togotoka muna Ndizi TV News abutotomera uchumbe yao asinale yogo chat pira tora subscribe senzemo ya YouTube you can subscribe ubeke notification anda onsia sole umuroberi uno ko chaka usimuroberi onde bwensi ime ya Ndizi TV kwa manyano umuroberi ochakire Yobono swa asense mai mitandao otobwatie toba nyomba oibe kwende gasi karwa sasa mtandao na bago soka ni simu yao otobwate okwenda sike bago kio buyamano kwa niaba ya Ngodipon Piangwa kirina mbiyamona asibari mbonsi bajete ya sensemo ya Grace Revival Church litugregoro asitwa bwate egesinga kemaseni abugo jagarinsa 12 jamambia mpaka chinsa isano ne monenu subiyamono asibari ba ikiranete ase egesinga kemaseni kwa niaba ya Ngodipon tumeshukuru sana anegeta senkiani Steve tumeshukuru sana ikiagera ntwanyo arta maseni amaya asikaniseli tukurigoro igombia sana asenjera ya bene igombia mano tobe dogo shirikiana asemiroberi yeto ya kreditu kerto adena toba de haudido igo injo ntunya togo shirikiana asenjera ya bene atoko nyona twasa kusana mashabiki yeto twakwanani na ntwa de bana toska ojibosio asenjera ayemo goseyende asemiroberi yeto ya kera litsko Humwancho muri na lenkwira chinga kechiga gukwariga ni ari tukoriria Jumamosi tariki 2 ike igabona Jumamosi ike iga ntuchukomira na gari ase omobogani o camera park tunyale gosanga amono yo minto nene Petra Mokira igari asomurobiri ori okurukunga urban blaze extravaganza litukeriria Jumamosi tariki 2 wono limetenga na bere twabe gustwako gotenga omorobiri yo no choche gosenga ibona morobiri wo chukotunyora litukuria Jumamosi meto go ikajuma lakini bono twanyuire libagari abene Jumamosi elindo
naye na lianda konye koleke bagwa matuka ya ye iki tonyora ne ritukiria Jumamosi bono komete ne weekend tonyora ne garia mobogani Camel Park igoto basa komoja to basa komoja ntoli na maiga branko gatinga botambe nga ntoteite utumanya ne twakwana ni twamanyira nga kinga kimogendrete na ribuya mwara umirana na bamino rimo iga mbuya taribobe igo mwancho muri geria ngo batinga to basa komoja ritukoerio rya Jumamosi chitariki ibere eticket siringi 200 choka ticket ya siringi 200 choka bona yege ntoko gutumeka ogutuma 200 choka gocha ase nambere 9 obeke isane monye alafu umanye komenta isano neyemo nambe yogo etil number 96 66 65 1 Wose 9 kianda isano eyemo inero etil number okobeka ebesa ya 200 wenyorere ticket eriunyale kusanga amo na Pete na Miss F ritukoriria Jumamosi chitarikibere asomo bugani Camel Park amona abari abange Ndizi TV no bakale wasegeta seni Ndizi TV kigima no tokabegete ma ari mu bugani Camel Park nabo ikonyo gotete gwa Kisii ogani ama okumanya amange igoro yo moroberio yo urban extravaganza bono nabo gwa Kisii ase number 0734 386594 0734 386594 gose ase number yende nigere 0714 that 86594 0714 that 86594 ine namba owaka konyo kogane tukumanya amange igoro ya omoboga igoro yo moberio yo okara asomo bogani orio Camel Park igo mwancho muri abantu akwariganiri bene kigimanto kwarigane tina amange akaroro ocha basani borongorwa Gusii konye to maiti basani ba ori tuke esoke to manyane abasani abatu bamanye ngambasani abarongo ba Gusii batentera chingero chingansumba byaba obosio asobosio igo bono to basa komocha twakwariganiri bene nabo igo ase ritukoria rero buna konyenko batenga tukoria rero nyagitari ya Ever Health mbabwate oboringori bwabosa mbabwate omoyega bukoringoria abantu bosa turwakana besende yonsi nonyene shiringa ya ikase chinsamo chiri cyabosongo irunyale koringoriwa andake konyeko bwate boriri bonde nabo baoko tebya igo mwancho muri geto basa komocha goikara na gari nyagitari ya Ever Health kutoka chinsamo cha busongo se amagacho Family Bank ero nyale kwenyorera oboringoria bwabosa oboringoria korigererwa okokora body screening ya bosa maitekera ko body screening bakorigerera gose andaka sinaro igwete bobe igo to basa komocha to basa kobwa okorigererwa bosa kegima nabo igo nabo kwegwa obosemi bosa na ama na bora nyoba kukusina ne discount bandaki konyo kobwate na nyamareria igo mwancho murigeria namna batame ko batenga tigatoto ale naro yo koringori kwa amagana afya jeito kirengaki asiki andake oburire ngo chibali bwatora somobere otamanyeti ayebono bwacha kwacha kumanyekere bwa irire emeri ekere bwa chire yani bwa chirare ikona ki okonyera bamanyi kurwa sense moyo bachenu bakuburia kirari tukonga temango goikeransi nyagitari ende yonsi ibono bune ya Ever Health yakoire busa ko yakoire busa otakane besa temango goikaga rendo onyare ko rigererwa onyare otebigwa na ki afya yao agendrete ngaki ebirengo bya afya yao ngakibire igonere biya oikigari rendo nyare ko rigereryo nabo igo mwancho ya sense mo yara gendrete ase orogongo rwa Gusii bono nturoche nonye county ya Nyamira abarai nturoche nga mbaumiranete na nero Sabina Chege oyore omurai ase kyama kirya Jubilee ore nere omubungo mochore ase ebungenene bono mbaumiranete gari abari ngabarai donye nere Jerusha mumanyi mo women rep kurase county ya Nyamira ase bona basubati babori tukunga tigango bibwazirane asuburai kwengusa maiga igabasubate kwa nganto ya sense moyo borai ase siasa akora ngato atigiru isiko temango twesoke tuborie biroge biga tunyare kwaegwa muna mosubati Sabina Chega kuborie basubati nyaki sokango so etenango geti mubumwae gungwe chikura
inde tunyare ko kumanyanga ki abasubati ga ina bakora abasubati abana bakobeka ebintu motwe ebiribirengete abana inche abange ekyagera nga abasubati mbabwate uwezo mbabwate chinguru cyo kogendereria amagenderero ase chi county ase chi bunge nabo igona na ase binyoro igobona abasubati libagane rino osedi bagane rito egeti bono kya twatebi go twasege turunga soke tosoke twake siasa buna abantu bande ntokunyako ko ligeri gwanga bono intu tokubakira chiku intu tokubachora ya nintu tigatosoke torachorwa nabo igontoro chinga embura nino mwancho mulikiria ndo chinga yaretire emechando ase orogongoro iturwa enseto ya Kenya ase chinsemo chinde ndo chinga bono ya ture mono na Gusii ya ture mwanchu mulige na Gusii ya ture korende nga ne libono ase chinsemo chinde okora nga liroba lirororo ndiri kungusa mache bune lya Gusii osenya saintu atwanchite mono bono ntumaiti nga ninkige kogera turochenga chinsemo chinde chinyomba chiri merete pakokora nga nyomba nchiarenge asande nebirama byo kokorora emenyama emefugo yonsi ya sombiru na mache itugo yonsi ya sombiru na mache abantu bande bali bono mbabwate ase okoligere bakakwara nga nemechando na abantu agose county cyo mwancu muri yakoranga neke omugaso chire osekiangazi kegocha kiaka bono nandi kiaka gyasarikire gento onyora abantu bachande gite kiangazi yasoko basene mbura nabo nandi mbure yiga yaba nandi umuchanda muzigo ase bare bono nonye nabantu bari bamanyeta ase angene chindi bamanyeta angene chibwa amabwago bono baburi ubanganyi kyagera bono imbure ya chire mono nande kolengana bamanyi beriro mwancu muri batenga imbure ye igateriwo chiko kyana bwango iga teriwo chigosira bwango iga po ikomotinyo motangani umwako gocha igo mwancu muri negento kera chikoba kekwa abantu abangebire gusikira abantu abangebire engerero baka abantu abande baswire kunganya goche asa aimokerete igoro igobono no naye konye komata asore ngatari asaga ya mono tema uchaka kwero beri boni gatoganyanga ya ebebo bena lyo uchaka kominyoka to kunyara kominyoka andake konyara usinidira bari anyo kiri to kunyara kominyoka igobono eroberie onyale gosuka ogende ase aimokerete igoro nalyo ranyole obokonyi nalyo ranyole kore buje no igomarure nara ochiacha Chinga kechi gachimbure yege gotu ekyagera ngabono mentekere mbure gotu buna katuko chinsamu na chiricha Mombasa chinsamu cha Isiolo chinsamu cha Mandera wajiri ga bonsi okoligere paka kwa kumenga bono ne chinyomba chake barabono chaburuka ni we esiwe jya tekire bono amacha ali bono kunyora ngano konyera umwana amoyigete igaiga anda kotere lyora agume ora osoka omeraya ande bono konyenga marwire alia agoche buna kolera kipindupindu jonsi ago chechi sosera bona abuno ari mabwasa amacha yukegera amacha bona aburukanire nechi ubichonsi aburukanire inte binge bicha obo chafu obonge igobona marwira ali abona anchite gwateka chinga kibune chiga bono na chikwene kigo mwanchu muriga bono tigateme kwerenda kigima toteme koriga none chindagera chitu kori kyagera abone gato basokori chindagera chinkendu mone kyagera yobo kendu na onyene kyuno igoseke bisa nigobono kete ne kiganyerete omete uno bagotenga atari gose tari gentu kegocha ne irege ntokonye tari gentu mbori gocha na kolengano bukindu yaya uno ne infection obuna bagwate abamanye bobo chenu bagotenga ne infection eraso mobero lakini ekonya egosukumwa no bukindu kerebu achire gose bagotenga ego ba triggered emono ribo kinyamolero ebane ego segetwa no bukindu buna bukindu bogwaka konye kwa bwatandaka ka infection yakubono kwanyora nga ya achire ya achire aso mobero igobono ne gento bantu kwerende obukindu oboiga mboto nyegeria mboto mizanchirende yonse nabiga marira malaria te abantu bantu bamente bateme kubeka chineti kyagera ngaboni igaro etikatwire ndi ntwa abanyene kyano ne serikali okoranga ya temire kubeka usende kubeka emirobiro ekiro kuri nga murai bwense tukori ale rachukura committee ya disaster management ase tukori ale ribanyale ko obeka emirobiro usonya kwanira abira atatu igoro yembura nino ikiagera tukuri Jumamosi ntwa moroche nere Dr. William Ruto murai bwense ya Kenya agasokia
Karene committee ya disaster management nabo igo amo nabarai kurwa ase Kenya Kwanza aba waziri aba nabarai bande bonsi no baringe bona satete ngabone bagochiko bwatira na bonsi ondete wotigara isiko ebo morai ora sense moyo bachenu oba yora sense moyo borendi boime wone togochiko bwatira na 20 na tokumanya goike ostoko ikera abantu bali bakirwe enembure yernino ekegera abantu boka bali babikira ngana aba sense mo yemi basokana obunege gayel nino mba kunyara emergency boka nabayigo bari bagotebekana ngana bubare disaster management mba kubwatira ikabara ntebyombe abo na Red Cross amo nabarayi bande eri banyane kubwatirana eri gokonya abana inji bali bagandete wakwa nobo kongubo iga bwere nino asabo iga tetenga na chikwene kingano nya na nesemeri ya machoni bakore kibabwatira ni asokurwa none chindege cyabo kuira chindagera ase chinsemo au chiri cyabo chigwa kwa mono ne mochando yoga wembura nino nabo igonga nonye n'abantu bali bakorwa bokonye bono ne china chinga kimo kubwato ko bokonye eri bonyana konya abantu bonsi ekyagera ngaboniga naliye mechandire asenseto Kenya chinsemo chinde abantu babere bagwakwana anene nembure nino nabo igo mwancho muri gili anturuchinga abayiboli mba skuru korwa skuru ya Set Green Hill ase county ya Kisii bono bakwe murunga ninga kia matokeo abo achitikare ama bebono bakomoche serikali ekyombekerege tenta matemo kya nek ase emeremo emebe batakwate emeremo yekyagara nonyana abana mbalenga babekira magisi ali batasome tugosemeremo eri batakwalete n'abandi batabekiri nonyene emeremo eri bakwalete negento kyo cyane keretwaro chenga no mwarimu munatenga ya abana bane mbali kwenye mbali gosoma sign language lakini bono babekirwe na kibone na kiekunyarikana igo bukolekana umbole ase ensemo yekyumbukiri kyane ananase bali bale kumakia matemo ekyagera bono ntokunyara kumanyanga abana abayiga magisi ababeke na yaito ose na ya abana beskuru engao igo bono negento kyo cyane ningane bwente kuligiro nenseme ye wizara yekisemi elibanyale gukwanira engane ejo banyale gukora na gokonya abana bali kera abana bali ko bakuro moyo metene skuru manyire gotanga na gosaba abana babe manyete boka ngaki mbabwate uwezo yo gwikia max no nyene chiminye lakini kwanyora ngaboniga babekiru amax ali batasomete emiremeri batakorete andake umwana umanyete gesongo buyo nyora abwate 200 bone kinegento keisa kigendete gwichania abayiboli ekyagera abayiboli nacho chinga bakolira bono igati gabarire serikali ekabone serikali enere bwatu uwezo era abakonye bukabanyene Biazanu manchu muliro Ndizi TV koronde tutubwati asemambi yabonia turaganya toganya nangineke ukwana korene kiya tebegate abuna ina mbaendete kuriringane iyo ekyagera nigo bagana machibu na banyana kurekanete korende mbaendete kuriringane iyo tigatuganya kibago cyokwana gwetera se ministry HSM barona kibago kwana na nek nebyombe binde barona kibago kwana igoro yamangana yo yamatemo manchu mulira ene tutubwati na Ndizi TV wanzumo gusiniro SMS yeno kwekatorto gisome asemambi yabonia na ngugwagera nambe yamonekero chorete kotengera Ndizi TV nero wanzumo gusi anene asumuroberi bwensa kyakera litukoria Jumatatu bakari tukoria Juma aye naye okogera twaswaboka bona mambia na ntutwa minjo lirimi twaswaga iga ende kokote bina kosemia ali agana tokorekana imene isigo ya Gusii amange kwa yegure na ntujiko ya thebie kera na asensemia magaseti asemambi yabone kuri ndanda kwera wika asensemeri ayebiro asemambi yabone ninkwara na temi bitano byoka biri ngochko debia semambi jaboni kulengereria tonara kunya kurigireria korona ngena abantu tubwate amakongu ao ayuagendrete gotosuguma asense yitu yakose asubugi bono natakana ngakyo umete no nenjara no bugi magokonga no ane bindogete ebinde difficulties in life mbiror lakini bono natakana ebinde byonzi ngakyo takere ko nchoreria nakyo ko bi ogoita obokongo bore asure ikyara obeto boita ngokuole nande inokekana ngase merio bosera bishop jalisaboge na Dr. Wardo kibombate tena no kulero usenenje ni kulero boniga dunia iwesi mama nsakite goden uikonya replacement igaiga akore mirimi no hayena ya sore no banesio bwe company ole neba no monene bwe company yo no bani oise godenena osoise gaste goden igasiero igegendere
niyo bira duruba nasi nigara kini gazo kegende iwo bono tenda mema kinga kijiriororo ata ukiondoka watu waseme dibageli ndia tigetwe lakini tali olio ora kwa bantu baiririate watu wanafurahia mtu akikufa wengine lakini atakora tena ebintu bitano biyota ke biribira agere yani biriora biwonjo likorwa sama kongo ali kweta egende getangani accept the situation yani anjera na bone situation yaje mnabona mno jubi bone tusukumete tobwate no ensukali tobwate no ningi kuranjira nango bogi mobona borobo ligingo bona alternative una konya kokuri mugati ligino na marabwani roraki bindogete kora accept the situation ye acknowledging the situation you are idiore me nigeko konya kwa siko jibosi lakini obe go kuanga koko deny koko igno problem to siko jibosi you go na anjerana accept helps you remain calm and find a solution yani wanjerana asomo jande ri bado difficult ri wade nigeko konya kwanya orari chibu na ndenga kyokorwa asomo jando yi anjerana timbo atibes oriyenjera yokorigi chibes anjira na bude bintu bya kongire oriyenjera yoko soro bwa mangana lakini we kongi obe to anjira na situation yeyo to konyora ichibu anjira na bude bintu bya kongi lakini karwa anjira nire na bokonyora ichibu kine gente getanga egento gya kabere bon ekarote ko ligiri ichibu ile karwa accept into gya kabere you focus on the solution yani go ikabono ebirengera bya obibe kuchia seri ichibu lilio koligi endiri gokonye korwa sobo kongobole you focus on the situation yani a solution equaling bono focus a solution ilo the ego konye instead of focusing on the problem bono focus on finding a solution if one solution does not work try another until you find a work yani ekaroko giri chibu ira konye kurwa semijande yobwade na bora nyori chibu ndelisinye to kwa moyo bono focus as a solution yeyo mpaka onyore kiriye okorugusi asengole yime eyore egando kya harado bono ngori yore solution ye kuika otake okonyo medo montonarere neba na bimosamba bi atake to kwerere biega yaya tiapa bo muoba gobori obokonyo asore ngendo nabake kusinya no na so go paleti ndo nabake kusinya tema ekero kobori igote korrekana muna ina tomanyeti yaya ekero kobori nereko okonya kwanyora a solution igobono seek help Pama ote abaso umuntu beganyamana talk to someone you trust. Na andi tali monto ande bwensi okoligi obokonyi kuruma njumori. Na bora ali korwa sigete umuntu yawo sekerere. Egenda monto okoligi no oli o trusted. There's somebody you trust. No ena sigas monto na ro trusted no ena se ekeba kyao monto na ro trusted. Such as a friend. Yani oli wa minute mde friend. Na a family member no nyeno monto ke tora ha okonyi mete na family members ngonyoro ni muri abana batano. Lakini konyoro ngo cyana muri nababire habara boko kwanira ekareme cyando yawo yakonyorire egento kende giyakane igiyakabiro cyo moyo take care of yourself yani take care yani erenda abiye komonyene erite abiye komonyene deal with the stress by doing things that you enjoy such as exercising meditating or spending time in nature nabara nyori mechande nero bwate lakini sarotara create time or take care abiye komonyene goka kora bintu gete biri kora exercise nini associate n'abantu bamino te gwera ebieka omunyene akibare batena depression yo medena boko romondo na depression style yaja konye ngo jaro seka sesa akira kitari ko seka osigonye ngo jar buoga se biri tari kuoga boko no mondo na bwato mochando gete egento kende kyo mwerio asa yebiro ase mambia bona chinjira isano okwerusi kurwa ase bintu biri bikongu biko chandete ngerina run from your experience keri obwate emechane no bweteire korara ningo kurorona every difficulty is an opportunity to learn yani kirobo ko ngubori obwate ebese yakuborire abantu bago chaire ebintu te byabeire eino opportunity bagoire obogimobo metene rese obogimobo yani kila litu koni gogosoma egentekegen abo abantu bara okwan lero mami ba okwan kwebori ngi bata okwan you keep learning soma and reflect into giapeni learn na ande manyanga kyoko use experience we kongya asamatuko alebosyo ende tu enyora ase ale akong igomajibona na wate bire bintu bitano ase mambi yabona ngaki okokora osokorwani ebintu biri bya okongere asobugima egente getangani anjerana asore situation yore origi omanyana yani ndega accept bono mago ta koligi a solution
karo ja kuri solution ndo ya kabere focus on a solution to dan to enda iga karo iso kwenda wasire solution yao ndo ya to tena sikiri buri abasani bao bari trust bao ko oboko ndo ya gatano ndo ya kan to tena take care aibie koma yene ndo ya gatano to tena learn from your experience yani esomi kurwa experience kiri wetire gogo kore ibyonsi abonyona endoto yao yaikira twale vision vision yora twale ni elina ngaki endoto yao ngakioko yaikira but the vision otatwale the vision yona benga bosa ikyaro ikakiro mondo atwale vision ngakiosuka ujibozio ngakio ikasigete ende kwanyona wasukire ose waikire asotagete goike umonje muri ko tebina uikotwale kerengelio kirgira okonye oikibosio tigawe kwera ochandike nabono ngakingokora yaya twara lichibuli ayo monyene maidra bonyane gento nani ngere kwebegerede osina gwerudde engole yime bono nkyokora nili chiboko liyinga kyokorwe engole yime ebina bono lingwa jena mokoti ngakyato debeti goro ya makweli kabisa ina makweli agaja nana dete koiro mondo ya kamurage ekara murageri makweli akatago jenje kran kumbo mondo ye list ye ya de mondo ya de ko kwa ni garinge namba ya mo igora de lakini akebe kanane ise nandi makweli akajenje bera kana aya teto ja kere se gotil nando mondo ya kenyora inse na ke inga girende ekare iko bono mwanjumera e focus ya bie ko monyene oranga kyoko kora ebintu byao ende bwe sugume go jibosio na liore konye ikyara na bo meto nya kwe kwera lieka na boko nyore mechando genedo go songira kiritugo omwanjumera ayundo je na yebiro asemambi yaboniga ige tome tobo mondo konya kwerera kira lituko manyisushi niole osuke kurwa iyo osuke ujase yende nyasaye nere na bago kubwera erebie komyo men nyasaye tago chaje ko tena bono koko berekali ya kora tema na kwerusi alia asole ikara majandero nero asense kolende nyasaye na bago tubwera byonse mwanjumengate wese miria mange asensemo yebiro asemambi yaboni Umocho murigenda gutubwatia gwetera senchira ye mtandao asogotonyora mtandao Facebook na Ndizi TV News Digital na sense media YouTube na Ndizi TV News na boigo ase namba ira ase screen ogotonya na 0792192834 boto bekire SMS gostorikire SMS yao etunyale gusanga asenchira yobo omo na boigo asense media yende yo mtandao we website tunyona www.ndizitv.net elitunyalo sanga asenchira ijabene nabo igo mwanchu muri ya jinsi ose endo chinga biro bigo toira biteto go toira sense media check kurento taragenda sense media check no chinga na mu wimenere we county ya Kisii bono niga atebire ngabona abasubati gose wana wake wote baba kamo bachamo abangina abasubati youth bebe kamo babeke barosie byombe Wenda sobisi ya eba apply ase chivesa chiri akorwa bokonyi ekegera ngo sirale sana ngo sirale ensemo ya abasubati ngo sirale sana Ngoba nere buya abantu beriki ase byombe mo kwenda buneke mu bito kwenda byekaiga ya nande kyombe bono kiri omono chinga ekine kyombe kira abakonye konye kyombe kino kigosimeka amatoke na mo kwenda agari mo abaye chibesa chibakonye nonye no korigia chimbegu chingia cha matoke igo bona abangina bono mwaboliwe mweso kimoro sie byombe monyoro bokonye korwa ase mama county nabo igo asaba sae ero sie byombe na mo chakino no botugi bwe chingo kona mo kore byombe ebintu nebinge na mo tanga bona twikora nonye nege tukyo sibichiga yani bintu biribira abakonye n'aba abasaye ingo bono mo basa kobera ka mo basa kutikira ka ya mama county na donya Doris obanyoire bono tigango to so kende twiri kyase byombe togenda se chobe chae atobokonya bayigo natetenga nachukwenda gokunya ebisima asoro gongorwa Gusii asabona okonya baswati bari bakogenda asa tambe gusiba kwirege kege tambe kwenda roche koikera chinsoko igobono nemero beriemia ase ensemo ya baswati usabangina ndochinga bono ntuchikogendera kwenyerwa gakogendera igana magendera yega bono twenyo no bayigondo chinga nabarayi kurose county ya Nyamira bono baboliwe barigereri sana ebintu biri batebete gusibari iteira
chira chiri bairite chinga chi campaign bachirigireri sana baikirania amagendera yari batebetia abana nchinga bono ngo mokombeke kerogo bona bagachire chisukuru bono na barose chipara bono babori go baikirania chira chiri amagendera ayo baikirani sana barorekanenga gose barorekanenga bakorera amagendera ari batebete na mono bamente asa amagendera abando chinga abaraya bange baboriwe ndoro chinga nonyenero mubunge wa South Mugirango na tebeti abantu ngatiga kunya korigirira siasa ya 2027 agenteki akwanu nabaraya bange utatika neri tutamayitina ki aba bagukwana barabumbarigire tekero gekyo ninki gekongera aba bandi bakorigire yekero gekyo mono sai bakere basoire ntwaro none siasa chaetire ose serikali yaetete ntwaro chenga siasa yachagete mapema asa abarai bande barenga serikali eyo mbachagete siasa yabo mapema sana ndo chenga nembu bono yatambukire paka aba basoire nande serikali ye tole boniga Roshinga bona barayibono bagoswa birogo nande baswa kurigiye birogo egento bono kyabere kego kulirwa nabarayi abange sana nonye no mokonyi bo murayibo ensirika tikashagwa ntwaro chene watenga abantu tikana siasa bono iga tiyawa siasa kora amagenderero torore abantu abange nonye no mo muri kema nabo ikiama kya UDA Clevers Marara na tete abarayi kurwa sorongorwa Western tigana siasa ya 2027 kora magendera igo bono ntobu nabana inchu ntobono ntweteta magendera inibona amo tutayigore ya 27 ntomanyeti bono tuteta magendera ro mwanchu murigereria bono ntwai na tokwa bole korende ko baboli bwe nabarayi bamwabo ko baboli go sebatebigwe negento bante ba irangora baratokolera biratatu babwiko 2026 yari zingaki bado mbabu atena wa chokoligia ebirogo byabo igo mwanchu murigere mana ntorochenga abarayi basoire wasoke na kugikeria abarayi bari batari gukora amagende bose batarasoke batarabeke miroberi bene ase ensemo ya magenderero aso mwana inchi igo bono negendo to koko bako ngaki mbale maiso baroche kigendeta ase county abarayi bande mbakira okobanga nabarayi bamwabo yaya nere buyabesoki bakwana biratatu bagikeria ari atari amaya na basira ari ara amaya unenchere ya yoko kolero mwana inchi amagenderero mwanchu murigere anturochenga mo naro mora ndio yo matetenga embure yelnino nebisio na tokaranga mora ibwense nere na tebete na bono amasabo arieto abekire bakembure ya ture negeto turochenga yani gosene nkwana kwanete nabo igo ekainyoria bakenya ayara kwanete chitariki 22 motienyo oikuminga embure yelnino bono twasabire yabirega okora kiyabire kigo terakorate namasaba igwikanire kolende bono iga nande natetanga bono amasaba narande igwikanire embure yature igo mwancho murigereria bono negento tamaitinga nama ekere yatine netutosi yeirete ngora ririe yanyoretwe iga soete amasaba ndachagete kubikwa ye kolente mbure bono lakini nde miroberiero na tete nga miroberia ogendere kubike miroberio yo kwana kinga ngo konyara abantu bari bakirwe nembure ye iga yelnino nabo igo asaborite barayikuru chi county ego saba governor kuru chi county chonsi kwana kinga nkorigeri bale sana embure ye iga yelnino na kubike miroberio obene eli kwana kinga bakenya bakonyure chinga kichiga chembure ga sene goto ase ensito ya Kenya. Wesano mwanju muri Ndizi TV wanasiasa barabana wanasiasa na teabuna bakwana chikwa mwaka 2027 ngaya kwanete na kitokorigereria nani gekogera kwanete nandere ereta focus dikyagera wanasiasa tayo tagetiko chikochorwa ase mwaka 2027 abuntu kwana lakini okwana ge siasa tu okwana go mocho yonde lakini rende ahere maetene na abana siasa abana inchi botame ko batena kaekera abana siasa para alia rais buna intuito bachorete ni intu jipos chiabo nalikenyera bibia ikiagero mwana siasa oja mwaka na chingobi obagento keke mwaka chingobi lakini bato tebina bado sio siasa yero negendete mwana siasa dari past mwana siasa yero mwana siasa nane ni focus eti mbao yototuba maizo na 2027 kila mtu anapiga debe ya 2027 usuru na kwa ndani ya sensemo ya abu machoge lakini kerogorige maite we internalize kwana ya ningware komoja maite bana siasa nene eba komoja nikira lituko bwa kibwaira no eno murai mokonyi murai bwenso monyore boniga na focus na after ruto na ile kero gusta goira kimone bawo jabanya gotote bina intoba na inchi baka waida teango bara aligererie bintu biri bya muhimu
biruta kiriko konya ba Kenya. By the way, boniga abantu batebirigoro yerinino edino nendete gotwa abantu bakure basirumo bwa inkemero biretara abekerwa mwaro ja sense majinze majiri amaja akidamu jejoye bado negendete gotwa emero biretara abekwa nande nerasima abantu baikaranse kikao bamaye kubwatoka chibese ndubwate Red Cross ndubwate disaster management staffs mbarochi count ningi batatu merujibese yani irasima abantu baikaranse cabinet bamaye gutuma jibese ini birengera byane ngobole yani irasima abantu baikaranse bamaye gukwana na kyabantu bakure abantu bandete gukwa mwaro jina asare nene ibadena nimbuleni gojo konya ligesa ngakiembura yakonya ligesa ekero ichigali jiteneine ekabeji yasaregire echinyanya yasaregire ebiasi byasaregire abantu batugutire ndagira. There's no end measures yabegirwe asoko konya emirubiriye yego ikabodi gakorengana nje igera abantu barata gusiryo bugima bwabo abantu amajina reta kuira chinyumba cyabo etugo yakure nasoko tebya abantu nanganya goji nayo babekire ndagira. Twenda sense moya check yase mambi yaboni ekarongori na Kristo jali adena bwakire buye kurwa Nairobi Embakasi adena alimi yumurubiri isikole kila lituka mikutano inaandaliwa kila mahali chibasi utumeka chitendi chibekira alia kwani pesa inatoka wapi nino jina Dolphin Mora adena always tune in good morning Brighton Dorcas na Joshua happy new week again happy new week. Let us thank Jesus for waking us this new week again, not on sick, not in trouble, and not in any problem. Let us return all glory to God because it's not an easier thing. May I wish my family, parents, friends, and all on this TV, wherever they are watching from, and all my enemies to have happy new week ahead of them. I'm Ensakia until the end because it's where I get my first blessings, educated physically, emotional and spiritual. Asante sana Dolphin Mora. Riduna kinadena from Nairobi akona sisi ndani happy new week. Asante sana. Adira Mogusu ondusa dena na Naomi watching live from London pa machoge borabu na onde imeyandi Steven na imsuregi ya Steven Nyatigo Ozembe Kennedy Fredi Nyandika Mosioma Yobesho Beshae Kevo Busire Nengo agode aba wote waingie ndani ade na uchumbe mwamu nyorotera Mogusu onduso na Naomi oye imeyandi Steven Rwansubo Mogusi. Madhuridhuru chari adana kurunya chichi secondary school akolog asante Margaret Magi adana watching from Enduma asante sana Magi Enduma inapatikananga wapi daonita tonde inga Enduma otoka endena manya ward kiego sebunge kiego toka asante sana karori me yumoroberio Mzurengi ya na kurubonchari mwanja niko ndani kama kawaida. Thomas Saboke, good morning Prata Brighton. Let me wish to all my family members in Sengera Machoge Chaje happy Monday morning. Long time bro. Thomas uliendanga wapi bro? Uliendanga wapi? Usiku unaenda hivyo bana. Mbia mwana soko ira na yana long time lakini amerudi. Teresa Kemtata na Bwakire Brighton na Dorcas kurumuranga niko ndani hadi tamati. Asante. Jerry Surango gatono wala na kona sisi kurwa gengusu salam ako ndani ya show with Zibari no murigyo ya chaki ni kwamboka pamoja. Ujarugira matana beautiful morning kurwa aiga sensi Kisii locked in Dominic Nyabuta tena umwalimu Dominic kuruke umbu ama sago paste tuned in mpaka tamati. Asante. Mati nyumara tena no alimi yumoroberio bado anaendelea vitimbi yake ya kila siku lakini no alimi yumoroberio Rui tena kurunya koiba niko ndani. Asante. Andrew Mshende tena good morning get my calm greeting from me in mighty name of our Lord God Jesus Christ be praised though in mighty name of God Jesus Christ. Following live from Nairobi Riverside Kenya. Asante sana Oinandru Justin Abuga Ubonya tena kurwa Sukus Gisauju Kajiado pamoja Ensakia. Asante. Kirandeni sa tena watching live from Nakuru City akona sisi Victor Monda tena kuru Nairobi West aigati nanya komoja P oika liabo mondo na mwachange family bategerete buye kabisa hadi tamati na mamumu aba Agnes Mienda Daddy Richard Mienda sister ya Erilian Linet Nyajama amona abanda abange abwatomete SMS yae Herbert Link out there bana I'm watching live from Getulai show iko sawa. Asante sana Niki wa Mututi MC adena good morning Kitengela well represented. Asante ni nero inaradena tomobale ime yumuroberio Engira yeri tongo chari douru adena niko ndani nikiwa rowa Karen Nairobi. Asante sana mwanjumarira kana neto tomaji SMS yao asemambi yaboni
Nabo igone Vincent Gekonge agote manga Ensoko listening. Asante sana. Engena Yeri Tongo Jared Uro tani kundani nikiwa Lower Karen Nairobi. Asante sana. Nere Vincent Jared Oyunge Korwa Nyankororo ime ya Yumoro video obwakire na Peter Mayoyo Mike Tango Zuru Taylor Mogusu Nduso Rose Omichemo Korwa Nairobi Kennedy Omboga Kado Kerubona Ruben Otieno. Asante sana. Mike Tangu Zuru tanga tune in Korwa Kangundu Road Koma Hill Koma Hill Shrine with wife Catherine Mwendwa Kiome #Abite Ensakia. Na Rosira Temata good morning watching live from diaspora. Teresa Ombogo good morning. Brighton na Joshua greet Dorcas nimesalimika watching live from Saudi niko ndani. Asante sana Teresa Ombogo. Evans Mokuwa Kurwa Momo Saiba Keroka watching live. Asante sana mwancho gendera gutuma SMS yawe tunyane kwenye bwatuka asinchira rengi ya kegima. Nere Suziri White na autenga watching live from Kitu tumasaba wapi Victor Mondo ngene ya Grace nabo igo omwana Shadrack Ndege Amos Kimori Duncan Ombogo Masese akobori ngai mole mosaso omoroberio Denson Nyonyambo onyancha ta pamoja. Asante sana umachuri genda gutuma SMS ya wose uchumu ya kwenye bwatuka embeo asenchira ere engikira nukigima Evans mokwa utakorwa mama Seba Keroka watching live niki wa mutitu MC ate abono tumire gabu link okana gosina gwatera korende intochi kwenye ya baadaye. Karumana tutuma ujumbe yao yo minto na okwani likurwa ensemo ya Nyamira na okwani kabisa. Asante sana Karole ime yomoroberi. Asante sana adena Jared Kebaso Orango from Mabundu. The weekend ended well and we have started the new week kama kawaida ndani ya Ensakia. Asante sana Oinjare Dikebaso Orango koru Mabundu ate ako ndani ya Omorobedi. Morning timu Ensakia, another new week nyasaye atuanjere twarorire litiko lialero. Thanks as ayebiro koru Nyangongo Junction getting you loud ate nambia mono ayebiro amose nilibono mambia. Asante sana omete kegi tutora tutumira kemi igono nyorete ne kegi to yo mwana Joy Nyachoshwa ngoza bado ngie kora ngere Joshua ko ngie kora ngere tutumira kegi to kora bunime kora buno kora ato kora bunime chinde kora meten tu aruise sero neina ndiro kora bunime chinde kora ase eri tuko liare go mwachumalia on this TV twenda sense mende ye studio to koira sense moya magaseti ase mambi ya boniga abo igo ngutoroso ase meria siasa na magendero ase mambi ya boniga na tena pake ni baito ko kabara ase studio ndobwa de engineer Chesters Mujoge atafika ndani ya studio abo igo ndobwa de enere Ben Gisole ole secretary general bwekombegerikia Kenya ge party Kenya National Congress ngoikara ase studio tujukwa na siasa na mwena nene tujukwa na igoro yoroboti orwa bwatogodu rwe dialogue team tuarena yabage kande bado ya dividend to jamaa takarua kana tena hiyo sasa hiyo kitu itubiriwe mbali Yuonsi nekatoirania korende ko ikatura sekensikia magaseti tumekwenda sense media siasa na magero enda utumo uchumbe ya wetera namba ya 0792192834 na namba ya studio kwa ikatupata sense media mitandao Ndizi TV News Digital na sense media Facebook kwa sense media YouTube ingekutoka otonyora buna Ndizi TV News sense media website www.ndizitv.net ngwira natore kwa sense media ndi ya studio. Ndizi TV ubwansu bw'umugusi. Ndizi TV ubwansu bw'umugusi nigo bono yakonikiru ndekerene nego kurengera chibiche chinkia na boigo chinkeno nukukigima na bogo tonyora asoro gonkor bogusi niji county chito etanaine buna county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nichi semo chinde chinyinge nigo kotonyora asite kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders Digital TV
TV na Smart TV. Skania TV yao na boigo onchore irio yao iguiko yenyore. Ndizi TV nigo turi nikiringa ekio korentera emerubiri emerunge chinka kichonsi. Ndizi TV obwensu vuomo Gusii. County ya Kisii mugachora itaya koba omugavano ino nabono omugavana Paul Simba Arati itaya amone county yonsi ya Kisii bakubarigania asumo yabo kambe mono Thanksgiving party Jumaine ngitariki 25 nesatumuti nyiko minalimo umukoega 2023 mejigati Kenya Mache Stadium omogani bwesiko numurai bobo mobwa Azimio 1 Kenya omoske Raila Amolo Odinga Navarai Bande Bechingi Chonsi ime ya Kenya Usiengima Mbaworo Panyangero Bachire Nkuma Bunabono Prince Ida Aponiero iye kosa matimo Naboigo sikurwa asorogongorwa Gusii Umwikabo motikimintwe Ejiponga pointi jomobere Ijumaine igitariki 23 omutinyoiga oikomina limo omwakoega mwense mwariganigwe Omatoge bwabula Simba netaya Omatoge jaje Simba netaya Aye sauti mugirango Simba netaya Nalibali Omurigereria bwe television ya Ndizi TV nigo tugukwiraniria nambia muno asoko genderera guturigireria na gutusira kira rituko asemerubiriyo yaitu yonsi chinsemero ngebereneye bono onye kendegia korekanire asekenyurukiao ekiotagete utumanye asubwango mono abonda isi reke nambeye asesemiao enoti isano na ibere inya isatu isano nemu ibere isatu isano na isatu isano na ibere eyemo elioto akere n'abasaki baito baikasure na kubekora ubwoti ubwo asembeo emesa ya mangana maya ya Ndizi TV nereyo kwabekire simu yao ime bitumeri ndiameti wono nari twari gutwara rigesa rigiye sengenje mbura nero ubuye bitakabike omongi na baskaria ngatuma ite na chiri kurigire bitume byao mbiameti arafu makonda utagutiga gutena kina abugire kona gote kiga nabo getema mbia bya chanchiru amakonda achira kuri bituma obukendu bano no bwachira makonda imogete kero bukendu bokari nari na makonda akoimuka bone siri ne omongi na baskaria ntagete toimoke mapema kenda etuke kurukunga enokem agrovet ego twanyeruka enokem agrovet ego toko muchubo songa no konyora mariogo agagwita makonde amariogo yoboke una chingende chibano cyangiri kuri gisaiga manyarora kyakakire kuri gisa kobarira oyo buriyo buya ogosiarire bituma byao bichenje bibe bimwam amina tari oyo boka babwate bakachindagira chichombe babwate bakamariogo yechombe babwate kirege na eta moisonde galingaro ngombe yao nero ngayangire kunyarika ngabwata magecha ngochisibiande kolende gotengo chisibebya mache yayo mongina omugeremi bwonchoreire na enokem agrovet amina nikimaine tarira enokem agrovet ime yumuchukisi ilionyora mariogo yugusiarire bimeri indagera nichi supplement chietugo empego yetugo amariogo yugusiarire kenyambi chimbusuro amoyo ebichuchu byogotuga banyore asinyumba ya Kisii Kenyoro Farmers Cooperative Society angena Market Plaza Orusagerunde nigorore opposite Shell Petrol Station formerly Falcon Petrol Station na Boigo bachagiro Orusagerunde ensemo ya Jogo angena Jogo Primary School Gusoba Kiresimi Enokem Agrovet Limited growing healthier futures one harvest at a time akitika banoni nyakengende chai omongine ru wachirego tigangende tukanalerio obuneka ya tigani nyakengende
omwanchu muriria bwa televishoni ya Ndizi TV mbiyamona sukoira chinsa chao na kuriria televishoni yao na mbegemo yomunwa bweke Gusii bono onye kubwate nganende yonsi yokwe murungania wosokomenta na bogo toikera ase gutwakire simi ase namba enotisano na ibere inyesato isano nemo ibere isato isano na isato isano na ibere eyemo gose otorikere ukorike ase email ya ndiztvnews@gmail.com boigo na bugo tonyora ase mitandao yaito buna Ndizi TV News Digital ensemo ya Facebook, YouTube nigotogotoka buna Ndizi TV News na boigo TikTok nigotogotoka buna Ndizi TV News na bo ogututarira sikia bisichito ekyo kirebo cyobwe kiro ya embassy ekeroko genda nyakoe ase bara ikurwa Kisii kogenda Kisumu. Ndizi TV obwansu bwomo Gusii. Enya gitari ya Eva Health Multidynamic yere imeyo muchobo songo nigera twale uburingori abwabosa kitariki 2022 cyumutinyo y'ukominomo ritukorie Jumatatu asibara renke omubiro muima iryo kumanyama rwirararoro mbaringorie amarwiri buna arthritis, diabetes, hemorrhoids, fibroids, ulcers, high blood pressure, allergies na marwirande amange nigo bare asamagacho a family bank building, second floor, a room number 07A. Gosoba kiresimi, ase namba, enotisano na ibere, kianda isano na ibere, isano na isato marakabere, isano nemo marakabere, kianda ibere. Eva Health Multidynamic, Kisii, the greatest wealth is health. Ndizi TV, obwansu, bwomo Gusii. Mwana mwancho muri weta seni kya Ndizi TV asoko genda gochora Ndizi TV ko bana regita seni bwanchite ase mambi yabono na se omorobiri obwensakia ensemo bono togochiko ya magazeti totenga. Asante sana boyo, karibu asensemo ya magazeti tunyari kurigereria nararia ya molikeire asensemo yiga ya chima amagazeti kyagera na mange amolikeire ase togochikurigereria amagazeti ya nebu na botambo mwancho muri ria iyo gocha ya ba gazeti ya The Daily Nation. Buna batamba manju mariongo tuare gazeti ya The Standard asemambi yaboniga koni tutaraiko mbare batumire SMS yeno tukisome tumayo so asinzame ya magazeti kera mwanderete koba imeyo moroberio bwensa kia bono mayenda tutomera uchumbe yao karondo jena nere Teresombogo akona sisi nere Brian nyajoya de anuari imeyo moroberio adana atunidi imempaka omwerio Mike Tango Solo adana kona sisi korwa Kangunda Road koma He'll shine with the why but no more Catherine Mwenda de batobate via sana asemambi yaboniga ikiara ene Ndizi TV obwansu musibya muno mwanchumoria karojore te kuria Ndizi TV na obwansu bomagusi Moses Angwenyi Moses adena niko ndani nice week ahead asante na rodena idwi machabate na borabu Nyamira Counties ngombe ligo mabwa kire buya Susan Ndiru Mawaita the good morning akona sisi kurukitoto masaba biasana Little Green na some yao omochokoro onyasinga korwa Kirigolis town pamoja hadi tamati. Asante sana sema mwana tutuma uchumbe jenu asemambi yabona na wote ni ombate gazeti ya The Standard ya sepeche ntangani yemulivena bono robot roli dwe dialogue ni gorwa nyarire rogo clash gose dialogue report clash yani ni bono ebirengerio aho byajagire kurwewa igoro yo robot tu abuli tugo igoro korenga no mrai bwense Dr. Gramurto egararenge ase kanisa na tena recommendation is ya begiwe na by Button Talks dialogue team nigoje Brighton and nigoje jingia kujase ense ya Kenya boigo asesemo yaye omurai bwa osmiola moja but the reader matakarua au tena yaya ero kandi kabisa na yaya ebinto kiria takergo kwanirwa ni birenga byobogima ni merobeliende ase ense yeito ya Kenya kurende otena ya robot yorumba uchukurwanjirana ase korengana barondora akora kende gyonse rode osendo jeti rode oruya
aindu junyo ya sobogare baiko asebeje ni maragana bono cabinet ni yoch komena oseserekani ya roberi kumerana erikobeka emiroberi ya bene yogo ya mecha yogo kole mechandeli ya kiruna kubatikana nembure nyinge yegendete gotwa asense ya Kenya chipara ya sombirwe abantu basombirwe chinyombe chisombire bono serekani tegerikobeka emiroberi yogo konya bali bakire no mochando oyo bwembura Nido jega Form 1 reality draws nigo ya jakire was selection ya Form 1 nigo bono ya jakire anekera baibori batara manyebuyanga ya bana baba gochigochia bagochigoso as school ekera bande adena matemwa ino nya soka tasoge dino bosera buaye ayundo jina alamrekere asega seti ya testana libechi ntangani ekanojena rebuilding Ukraine one block at a time Ukraine kabwa demerovelio yoko yagacha nande ayundo jina ya sebeji yagati torore asoboime asega seti ya testanda Mwancho metokena se page ntangani gazeti ya The Daily Nation nigobono emole kirete igoro ye chinkwana choroboti rwa bypassane echabati kubatu kwa rituko ria Jumamosi asebono okonanga abomo bwazimio bono bomo mboka yo nainde ase ya rentire okubagikana kwa abarayi se obomo bwazimio ase egati ya abarayi batenga tibayi chukwancha na kobeka sei obomo ase ansemo yabo ya roboti oru konyetiri gochikumo molikira ama gostebwa atimanganari aringete omo Kenya anana ase okogusiania nere na okoguswania obogima ose uchumi ya Kenya ase boigobono bakora wanere matakarwa amo na Eugene Wamalwa Oyo rumora yewe kyama kya DAP Kenya bona tengamba gochi kobeka sei asenseme eyo yorobotoro rwa bypassane orochi goikubona ase ebunge nigo bona ndo chibicha chimole chibichorire umugora y'umukuru w'enseto ya Kenya nero Kenyatta matakarwa naboigo na Eugene Wamalwa chira asenseme yemo naboigo asensemo yende nigo bona ndo chengamora yewe kyama kya Wiper Kalonzo Musyoka amo na mora ibike mu KDM ne Raila Odinga bale ase ensemo eyemo ase bono okaranga kero monto nigo bono arule birenge bya ebi aho kubwatikana no roboti oru ase toro chenere matakarwa awatenga tari wochikobeka sei ase roboti oru wochikobwatukwa konye tera kwanira mangana ali abikire Nabiga se page yo entangane mwancho muri nigobono emore kretenga morai bwense awochi gokora egeikaro na kya na waziri asa emergency cabinet situkolia lero igoro ya embure nyinge ejegendete gotwa ense engima nabigo mwancho muri nigoboigo ase gazeti ye page entangane egokwanira igoro ngaki bagochi gwakana gosina ki abantu bagochi konyara gwakana chibesa chiri chobo chenu eri ase omoroberi omoya orio omanyekanya social health insurance fund oyibono iralie bagaria NHIF yo arenga bukare nigobono omoleketena ki eserikali ebegetemero yo chikwana kinga kiromonto akanire chibesa cho cha magana yobo chenu gusanya gitali nabo igo gazeti nige molekete page ntangani ndoche gukwanira igoro ngaki aba governor gose barasa ya aba governor COG Council of Governors bono ya kwaniri igoro ya matemo ose ya mochirie ekiombekeri kyanek igoro ya matemo yo abaka soka mapema asebono batebire nga matemo yo niga akorokana abwate obo tutukanu asebono babolire wizara yichisemi asekora una Ezekiel Machogu bono kuligereria amaramishi ali ya bakenya babeire bagukwana igoro ya matemayo kumakiwa asegotenga nigo amatemayo atamakiri boronge asebono mbaro chinga obo fairness gosef mbali fair ochi ase aboro kiwa abande mwanchole na rando chamolikire ase page entangani ase gazeti ya Daily Nation buyasano manjumuri Ndizi TV ni otora sensema yo kugochuteria ayagendete koba sensema ya magaseti onna bochi kwenyorere kobi yao asinjira yubo ikarende buyasomere asubagare ebeji ya kaberniri murigedana ngakibono Ukraine endete kwendera ko yera go smeka ani kwagaja anne ekarubukanu obukurikaru barekana as ense Ukraine na Russia ni oja twara liberani tindi ebonu zigosomera manga sebeji ya kabere na gatatu igoro ya Ukraine na Russia
na kibono Ukraine yajagire kuyaga jaboya ase ensemeyo ebeji ya kanani liburgade na kibono libera litinde nyadiri kwane kiwa ase ebole mobomo gati ya KDF Maize Farm amo naroko sikarabona bange batigere twechingoma abande karobanya de bago siri obogima bwabo ayuna sensemeli nasensemeli ya wasinigishu ase mebere tato yanyadege ko rusuwa sensemeyo anene ekero ensema ya Kamagut ya Sindigishu County kero monto ya monere asirti bwa ekera ndete kurwanera obugima bwa ya senya gitari eye muganto bane nigo basirungo bwa ekera bande badugeirwe chinkoma kubatikana na nigo bono Kenya Defence Forces amo narokos banyara bakurdena chimbonda chintindi asensemo kubatikana nikinge kamose obodemo bomo ase ensemeyo ase beje ibego ya kane ni moregerete igoro ya 1.4 million lanas bali bakoramate abo akrasi 8 o standard 8 ni bono Joshua school o ekero selection bono ya chakiwe bene asenjera ya bene kerondo jena 1.4 nigo bago chiko endera bosekoso asiji school au ji secondary ekera bible na barabakare kwe murunga nena obogima gokonga osebinto gokonga nigo bono byeirire ebinte ebi gota korekana bigose gota chiko ira abana baba school emwaka ogocha boiga sebechi ya gatano momanchi benele murgede goruna amakweli nigagendete amakweli ni bintu kusareke binge nigo bigendete koletwa ne mbure nyinge yigendete gotua ase yeto ya Kenya ase wikaboniga 80,000 families nigo bono banyarire bagotigo batabwatyo bomenyo kubotekana ne mbure nyinge yigendete gotua sinsema je North Eastern na ajinsema chindi ekero abarai bakariko bole serikali kobeke meroberi ya bene kwene kuna bali bakino cyane bwembura kokonyu bale asenjera ya abene muraibu ensero kubira mtu nigo bono atebiruna nigo serikali ya bwatu overguard kubatakana nembure nyinge iyegendete gotua na ndino ne serikali ya bwatu kachibese chijira konye bali bakirwe nomo chando obwa embura ebeji ya tano watu mwanjumure ni murugete na bono ngutandana nigo kwene kiwe kubatakana robot yorwanya dero kubato kwa na dialogue team eyekurawa na Karonzo Musyoka oyorukura somo bwasi miolo moja na Kimani Chungwa oyokurwa serikali kusekenya kwanza bono ni robot yorwanya dero koreto botutukano asinini ekaraba Kenya bakariko bona yaya njaringe bachikorosi ebirogo by'abantu barai bino bono asa recommendation batedena ekerogo kyo prime minister ekerogo kya opposition leader ne kerogo kya prime minister keborro pone karaba Kenya bakariko murangani ngane yo adena barabwe babugete buna ne bese ya ruetu gose chinga buna bono egento kyata keriko kwanaru no bogima bwabantu nindo chega it was a waste of time leaders say of Bomas report yani abaraini ko badena ne chinga kichya saliwa bosa ase abaraya bari okwana ose national dialogue committee ekarba dena kendenge ba kolire nigo ba west chinga kyaba Kenya nebese yaba Kenya inyanyora sepechi ya gatano gatoto egaseti ni ya standard beche 10 manjumere nda kororo ngena dorgali baga gendre ototebina rera segaseti ya nation asegaseti ya standard beche 10 ni gadana bono nigo ya rekana anxiety so bwamboro igoro ya mangana NHF mede serikali nda ko beke mirubiri ko siko chenja mangana NHF bono nero abantu batuarede batuarede obwabana inkiege nande serikali ya kwanire hande tagete ya bimire asense boyoboche nugo toibere nibo nande ngendo gig onyo tax ya migira ba Kenya nande universal health care ba koleta nande no mokenyo kagwaida go chandika ayunigara sebeji ya 10 ekarano jena suspected shabab militant kirman nigo banyade ba goita al shabab abakagero babo bego korwasize meri ya al shabab nigo bakagere goita umusajo yomona gusamba kinyomba kianda asenzemo ya malafa village ose kenyoro kya malafa ine county eli ya Aram korengana na abaten ose kubatakana Red Cross ni kubatebrina 62 year old man ni ganyara kago itwa na basaga nyabu ase ensemo eyo ruwete no bobego mboende kwene kiwa ase ense yeito ya Kenya no nyebyombe binde bigote abuna ebyombe nigo bigendete kubeka emirubiri Kenya nigo bagendete kubetereria gose nigo badana gotoma bare amajoni asense ya 8 ekero bagotoma ensemo ya 8 lakini kwa magonyorana asensemo ya Kenya Ram obosaga nimbo endete korekana bona bakenya banya kubibona amajoni ya kugenda asense ya 8 inki bawo chokora 8
ekero Kenya tobwata obokongu buborindi ose saga ne bakorekana kila litu ntwaro nyina abantu kurwa sensema ya sondu bagotebia serikana tiga chesiwe bari mpako morembo iranire lakini Haiti etutagete bagende isiko inki bao chokora isiko ntokora tingyo borendi boito asensema ya Kenya mete bakenya mbareba monyore nengi kyabete baragoi monyore ngi yako bajise majiri ya Marsabit monyore ngi yako bansema ya Turkana chize majiri ya Kenya mojana ntwarana abantu na ikasi beje komi manjumere ngoira nande lakini dia ntwarana abanyanyimbo bagoitwa ekaro bagoira matemu abana bagojokora eki Bruce kyaba ripo kyabakora inki borendi batarabe boisai oseni ni elia babegwe bawe kabara atwengerasi nini ayurende ntojunya ligereria gojia sebiro fere bozo mayana inga girinda abantu bakwenda Haiti tochandegete ni rojina rutongo raira ni akareko boli bali bakareko so batakito so ase serikali himme babe baiso kako kwana se county ya Migori itukuri gore kala ndede ko brace ko se ko beke kyama kyae ko kerosa ye ODM ni gadena bone serikali ko ikemore ku kabisa na bali batakito sorro watakiona rondo jena raira na bara tara se county Nyamira asense me metino mole ko job mangi ni ganda to bwate na raira kawo ikabungiara kwane ikiara ndene no murai emete karto kuriari na raira na nyorete jikura chinyinge na ruto na nyorete jikura chinyinge bona aba bonsi kiro mundu na bate yare ko banango bagekana yare ngeke ona bwata ndo bana na tinda debe bagekane mundu to bwata we lakini nde abara ya bonsi imbaroro na ndipata kire kwewesko asingenjo yobara ibwabo igoraira no ale nkagirete nango chara si county Nyamira muri kicho mangi atakwa huko atumayinga ki koreta ya ebo igori tukori angyo ndoro jina nero kare omogeni monene asumo yigori bumugavana Bauro Simbarati ali asinzemo ya Nyamache igobono ntoganye tena makesho itakuwa tena ataongea lakini leo nani kura kwa nale asinsemelia Nyamira Karache egaro chobo aenda tutubateringane yo ino aenda to kwa seti ya testandi majumuria kwenda yande to kwa chutia asenjera ya bene asimambi ya boni Tukuna se gazeti ya Daily Nation page ya kabere mwanchumurira ni gobono egukwanira igoro ya mangana AGBV ayomanyikana gender based violence bono aseba utewose bari babaire bagwetera muchando batenga anigo mburubero bwa SMS obakokubekwa nese obegetwe umwaka 2020 obegetwe amatuka maiga nigo bono konyera avange ase ogwakoroboti ase egetase ni kyabanyanyimbo amo ne chinsemo choborendi chiri chibekire ne serikali kolende nigo yo monto yo mom gosemo korwo mogano yo motenga ngakyabete kagoti wa isiko ngakyabete kagoti kara isiko naboigo atanyorete obokonyi chingaki aganeti obokonyi chingaki anyoretwe no mo chando yo ase boigo nigo agotenga ki achite ase ensemo yaba mo chief gosomo abagambi ase kinyoro kyaye aka atamurigereria tamoikange na kuigwa ekerero kyaye chinga kecho agachiko kwana nabo aba asensemo ya aba rigereria osa asensemo ya kanisa asebono abete takweigwa gotegererwa na gotebigwa ngabono tiga ategemenya sae gose abeke amukia ase amasabo mwanchumurigia goikaboniga kolengana nobotuki nigo bagote bakora kinga abantu chimi ribwayemo chimibere nigo bono babeire bakonywa akorwa ase omo chando yo ase bono abantu babeire bakonyo babakobwateraniwa nigo abantu barabangikimwa nabo igo abantu bagotibongwa nabana bakekotarerwa nigo bono omubaro ogendete komentikana ase bono bali babeire bakoripotia nabo igo chisegi chiegenka nigo bare eribwayemo ne chimi ibere mwanchumere naramurika ase page ya kabire ase bono ndagani bwesomere omugano igoro ya abantu babere bagwetera emechando ase chisegi chegenka amo ne chebinyoro kweta weta ekagera bono narie ogosomoro biro yo gender based violence bono ochakire amatuko 15 mo ovene nabo igoto osikamoto ase page ya gatoni gobono gukwanira igoro y'abantu batanu nabere abo babete bakoirwa na mache ase county area Makueni
ase orocherwa muoni orubono orogotoka Kavudu town bono Makweni county ase bono babete bakoirwa na mache ase emibire ya batatu ya tokire kolende bono mosibato yomo negati y'abantu bane bataratoka ase bari bakorigwa bono sase emibire ekorigwa abene abantu ni babete bagosira amagima maiga igari bari ntegokorubaniwa na mache chingakibare kotambuka pare yo sebono amebere etatu yatokire kolende abubane naboigo abana bataratoka ase bagase ne korigwa goikaboniga amebere yo eteratoka naboigo nige gukwanira naki amaliba aboigo kwanyuka kwerirabo ukwabire kokwira abantu abange sebono baikire omubaro bw'abantu 52 nomo abo basiririe amagimabo ogoikaboniga ase abantu bande chiribu 34 gwetani baba baire bagotigwa batabwati chinka naboigo batabwati ase bakoiga mawe ikaboniga ase serikali egasaine kobeka emeroberi eriyo kwane kinga ngokonyere abantu bari babaire bagwakwa no mochando yo obwembura yernino naboigo mwancho muri ya togosika motwe ase page ya kane niho boigo ego kwanera igoro ngaki serikali yabo ebose bwatemeroberio yogochi ko etiari chiko yogochi gwaka isiko ekyombekerige korigereria emeshara kya SRC ogotayingiria amangana aye serikali anena ase ensemo ya yogwakanera aba usaba bunge efya amona mangana amange asebono bagochikorigeria engane yokera nyore ribagali ogweta gosiricha richikeri korari nyore osikora ko kera nyore ribagali ogweta ase bunge na libonera achuko bari chiko na lira achugwete kolende boniga aina magani ogose proposal babwate bune serikali yogochi gotenenia amangana SRC goswana ni na mangana yechi allowances chinde echibako kunga DSAs echibono chiko bono chiko bwatirani amona amangana yobo sombi amona babunge amona ba nonyina aba nogeri gose aba judges nabo igo bago chikoligereria nabo igo nige gukwanira igoro ya miscellaneous amendments echibono ba eri serikali ego tebanere ego sponsor ase ansemo yeri chiko gumwancho muri nara murikire ase page ya kane nganchire ngende bwango kyagera nere mo direct itabatenga abageni baikire ase Kenya bono na Spain bono yanyorire nga ose edeni eri Kenya ebwate ko cha sense ya Spain 1.2 billion yibono ense ya Kenya ebwate deni ase Spanish company consultant services bono nige era se kongwase bono ego chikoroke nga diplomatic role between two countries gumwancho muri nziko gane wesomere ase gazeti ye page ya 5 ase nchira yobweme nabo igase page ya 5 limoni ego kwanira igoro ya okobagekana ko mu bwazi myo gati yabarai ase bono baro kanire ko bagekana kubatikana no roboti ruwa bwatogetwe kwa bipartisan rubono rugo kwanira wose batarai igwana asa egati yali babegete bagwanete koigwana kobeka mutwe asense moyo gokonya omwana inji okanga egati yabarai bande mbara igwana ase chinkwane echo asema ya azimio ase abarai batatu yoromo rayo mukoro nere Uhuru Kenyatta nabo igo Martha Karua ibo kyamakianak na Kenya nabo igo nere Eugene Wamalwa asibono kanga bale asense yemo bagotenga konye robot urundura kwanira manganari alingito mu Kenya mbali gochi wanchirana mwanchu murire nganchire nkorera ase page nero ya 5 na 3 ase ko charali goikase page yo mwanchu muri ko bageni baito baikire elibanyana kwanda siasa nigo bono ego kwanda ego molikirite igor ya nero murai wikema ke ODM Raila Odinga ase bono abolirie abarai kurase kyama ekyo batike waka siasa ya 2027 mapema
basema batigane siasa eyo asibono ababore barigereria amagenderero na batigane gwaka siasa yo emyaka ere motwe umwaka 2027 nibo baraye baboriwe gotigana na siasa eyo mancho morigeria na manga morikeire abaye konyore we manyere na ria morikira sensemo yo bochenu na ke serikali erigire tukubeka emiroberio yo kwene kinga Kenya nkorubare ansemerio bochenu gose ase obokoreri bwanya gitari ekero kwenda ne kadiri yao ya NHIF asebono banye onchora na konyebeka social health insurance fund asebono serikali gantikiro monto abeka gwakanira kadi eyo eri anyorero bogwenya osobokonyi akere kirasi chinyagitari pezano manjumo Ndizi TV na ragendrede asamaga setito kwendera bokwenyorere kobia obwesomere asenjira yoboikirano na hotel na bogene baito baikira se studio anatujo kwanda gro dialogue lepote yanyandike ko bwato kwa aburi tukiregoro na bakaronzo musyoka na kimbani chukwa ne timu lakini twarena ya bagikanire asi igazeti ya tebare odena Kalonzo karua pia warushiwa mifupa abungo jitorigori na ngakibaru teru mifupa korende enyore gazeti ya obwesomera se aboime twenda sensemende studio to kwirana ni someje SMS yao wegerongo na bageni bane ase studio asema mbiaboniga tujokwana mange tukwana siasa tukwana magendro tukwana Kisii itere tukwana igoro yel nino tukwana igoro ya matembu na soka arimo ngibirengere bya baroje osembu ya soka ayonsi nelibo elimo kartoirende kurwa sensemeli ende ye studio. Ndizi TV Ubwansu Gusii. Keroyo mona bwate obosibore bwo kwemanya korengana nerichiko nagekogera ase entunda ende megetaseni Ndizi TV to kubaletera emanye Jumatatu kera ritkoria Jumatatu enseyemo nabo igo chinsa isato imeya emanye Jumatatu omwancho muri ligo to koletera amanga